Hello, tuni hi August tarik 26, kum 2021 ahin. Gangpi Jangte khochen kal hi kum 60 lhing ahitan, January lha chu. Hihen lang hijongle, kut jong khopi sunga hi chenlut til a pat a ana kimang jing ahi jeh a chu, Chavang Kut Gangpi Jang in ana man jing hi October tarik 15 ahin, hihen lang hijongle phaicham mite ho adia gamnoi vah ho, amaho dia Black Day toh kitoh kha jeh chun, phamo kisan chea kona chun Upa Lunggel Themhoi tarik 16 nia pat hin Gangpi Jang Kut hi ana mang peh kit uvin, hiti chun Tanglu Hill a kimanna kum 61 vei, akum a sei dia chu 60 hihen lang hijongle, kut kimang hi 61 vei lhinna hiding ahitan, ipi chu hijongle khu toh Chavang Kut hi Diamond Jubilee man ding tohgon ahi toh kilhonin, Souvenir Committee chubanin jong, kut langa mopoh in VA hon ngansena einei uvin, kho thusim hi, ken jong khol thei chan kakhol in ahile, tuni hin kapa mantamna athahbeh in kageldoh in, tuni kho hin kapa jana sangtah kapen, hitobang pa lungching tah, kana nei kha hi, kithangat umpi kasah lheh jengin Pathen kathangvah in, kapa hi Gangpi Jang kho semdoh a dinga alamkai pen chu ana hin, athusim chu souvenir a jong hung kiso nan tin, kapa hi ken BD kajil lai, Bangalore United Theological College a, final year kahi ding kum tah a hi, summer break lai tah a kanu le kapa hi ani nia eibeisan u ahin, kapa hi anu khah jep in, kanu hi May last day ni hin, kapa June last day hin, 2002 kum a, hitia chu kanu le kapa ana um talou ahin, kapa hin, hiche lai kho hung chenlut 1961 a pat a hi lekha athemthem a chu ana jih jing jing, hiche record ho hi tu chungin kamudoh in, akhatna a sei dinga chun, hiche ama Pathen houkum, Silver Jubilee amanna, hiche lekhabu hi Pathen tahsanna thua milun Sonthong, Silver Jubilee thuphonbu khatna, 1st January 1971 akiti e. Hiche lekhabu hi 1971 ahin, 1997 Golden Jubilee, Pathen houna Golden Jubilee chu ana mangin, hiche tobang lekha mama hi, hilai a ana jihpa, Pu N.G. Haokip, Pu Nehkhomang, kapa dinga student jong ana hi kit in, nampi a dinga, adeh dia Kuki nampi kiloikhomna a, organizer jong ana hin Pu Nehkhomang hi, aman akhut tah a ajih, alekha hin thot ho kei koma jong aum nalai din. Hiche chu, hin vetsah ding hitaleng. Pu Nehmang in kapan Golden Jubilee amana, lekha anthotna, athusimbu ho, 1971 a ajih chu, 1997 a hiche hi Pu Nehmang in ama own handwriting a lekha anthot a publish ding atiu hin ahinla, hichu akilemchang talou jeh in tuchan in hiche copy hi kei koma um jing nalai e. Hiche 1971 a hi kapa hinkho thusim lekhabu amasapen ahung hitai. Anina in hiche hi, Kuki Custom Book kiti, Haokip history jong aga ti ngal kit in, by Sonthong, teacher, Gangpijang atin, aman cheng 6 man bou ahin, hiche lekhabu hi itia kisun ham tia ahile, hiche lekhabu ana kiso kum hi, 1978 a hiche lekha hi ana kitat kit ahin, Kuki Custom Book tia lekha nampi hoba dinga ajihna masapen chu 1978 kum a hiche hi ahin, hiche lai Kuki Custom Book tia ajihpa update bolna jong hin tin, edited version khat chu abol kit in, hiche chu athumna hung hin, ipi ham itile, chulai Thugil bu anti tai. Thugil bu hi lekhabu thum channa ti ding hintin kapa a dinga. Hiche lekhabu hi iti kum a hung kiso ham iti ahile, chule amaho publisher ho, ahiloule printing press te ho a kona hi ivet ahile first edition 1996 ahi. Chuvang hi nukhah jep dan ahitan, 1996 kum a chu Pu Hetsonthong, Gangpijang Vangkho tungdoh a dinga alamkai pen ama lekhabu jih thumna chu 1996 ahi. Abanin, hiche masang diuva khat ana jih aumin, hiche chu lekhabu neocha khat ahin, sim jong sim jangkhai that ding khat aumin, hiche chu ipi ham tile, Lenchonghoi akiti. Hiche Lenchonghoi lekhabu ahin, Kukite thusim abul lang ho ahet khamkham chu ana jih in, hitobanga lekha ana jih jing gu hilouvin, kapa in, Gangpijang in, Khuchenkal Silver Jubilee akimanna 1986 a chun, souvenir tobang ti ding ahi mai intin chulai a dinga lekhabu khat jong hi ana jih in, Khuchen vengchen thu ho achomlam tah a chu ana jih a, chule kimanchahna ding program a mopohna nei ho ti ho jong chu ana minpah in, hiche sese hi amatah in ana boipi ahin, hiche chung chon in tunin hiche file sung hi tuni khoa kahondoh a le, gogil tahtah kamun, masangin jong aumin kaga ve jing, kakoitup jingin tunia chu abanban a kaven ahile, hiche lekhabu pheng hi kidang tah chu ahi kit in, chua lekhabu pheng khat hi 1961 lang thusim ahitai. 1961 lang thusim ho, hiche lai hin mu thei jin aumin, ama hin record ho hi phatah a ana maintain thou a, cover vang um tapon, hiche lai hin 1961 a khu ana kitundoh dinga aboipi ho, amopo ho, hoilai lai ipi kibol ham kiti ho jong chu ana sunin. Kanu le kapa hi 1952 kumin ana kicheng lhonin, 1953 in achamasapen lhon, hiche lai kitah a keiho family ding ahin, atahpen nu 1953, adongpen hi 1978 kei noiya pa hi. Hiche sunga hin cha numei 10, pasal thum ahing lhonin, numei athumna masanga hi numei khat kum lhinglouvin ahinkho ana mol lim tan, ama puma chu numei 10 ahin, ka u pasal pa hi 1961 a Gangpijang lut tiltil a peng masapen chu ahin, 1991 kumin kum 30 alhinin ana thi tan. Ama athi laitah chun ka u chan a va numei aji neilou lah a chu hiche ka u Tingboi numei lah a agitna nu hi, ama hi atahpen ahi jeh in nu le pa toh akithun, school, high school, VM Nazareth English High School kiti Gangpijang a themjilna mun hi ka pa in ana phudoh ahin, hiche a hin ka u Tingboi jong mo ahin pon, chun ama jong vangset umtah in 2011 kumin ahinkho ana mol lim tan. Hiche jou chun kei jong mun chom chom a che nomna ahilouleh engagement kinei jongle khankhodol a chu insung mopo kihi tah jeh in, Gangpijang khosunga hin ka um in, Pathen in eipeh ka inneipi Hechin toh 2012 kumin kahung kicheng lhonin, hiche 2012 kum a kon chun Pathen in eilhonpi lhonna jal in aphatthei bohna eichan lhonin, cha thum, pasal ni numei khat eipe lhonin, chule school a hin tuchan geiyin ka um jing lhonin, school ministry hi Pathen lenggam natohna in kamang lhonin ahi. Tunin kapa hinkho thusim kahin sei toh kilhon a chun, lekha ana jih jih ho chu tunin chulai a hin phachompi vang chu mathah maithei hin hijongle, atamjo vang hi aum jing nalai jin, a handwriting ho geiya aum ho, chule thil sao tahtah ding gel a thil ana jih ho, chule thusim lui tampi ana chin ho hi kei dinga greatest asset, chule hitabanga lekha lama ana lunglut pa, pa phatah kanei jeh in, tunin a value athah beh a kageldoh tah in ahin, kipa thu kaseiyin, Pathen loupina jana choina jouse kapen, koitabang kapa ana hesa hon jong athil jih ahiloule insunga dinga, nam sunga dinga thil pha ana bol ho, hicho chu tunia hi achapa ken jong thei khamkham in, akalsena nung kajuiyin, kajo thei chana chu juilhung ding jong kagon ahin, hiche hi kapa agol lhan hitapon tin, ajinnei a cha ijat ham anei jou, 1960s laiya Ukhrul a oja training achena mun khat a lim akilahna chu hiding ahin, hiche akhangthah lai lim kimu thei sun chu hiche hi kahin vetsah uvin, hiche pen hi kapa upat nop lai ti di dan hi, cha li cha nga anei jou, hiche chu hiding ahin, chule kanu le kapa hi anai deuva dingin alim kahin tahlang nomin, kanu hi chulaiya kapa toh lim akilahna kahin tahlang nomin, hiche hi kei dia kanu le kapa ahi e. Tuni in lekhabu alui ho phachompi kahin vetsah toh kilhonin, hiche ho hi The Works of My Father ti di ham, kapa in ana jih ho, lekhabu chom chom a um jongle khat a umkhomsah ding, chule ken jong hiche topic ho goltoh a, hiche a kona tulai a ipi ti um am, custom lang ana hi jeh a chu gasei dingin man le mol kidoh thu, man le mol chu iti kilah am, asei ho chu tulai a hoilai ipi ti kimang am tia, ipi ham explain jong hi chom lou ding, adang dang view chom chom ho lahkhom a, ihet kham kham a hitia compile bol ding jong chu kanom in, hitabang molsona eineisah thei ding chu Pathen ahi jeh in, Pathen in jong eimapui jing hen lang, kalunga kagel kapa in nam a dinga thil ajih ho, athina hi 2002 hita jongle tuchan in kapa hi ahing jing nalai e, amel in kimu tahih jongle alhoh ho, alunga agel ana thusei nom ho, ajihdoh ho chu tuhin ahing jing e. Hiche bang chun ken jong kapa natoh ho jouse khoptup a, bu khat a hung so ding hi katup ahi toh kilhonin, neina hetpi uvin lang taona in jong neihin kop jing uvin tia kahung tao ahi e. Kakipah e.